Una paja de dies faghet sa presidente de sa Regione Sardigna aiat pediu un'atu de responsabilidade a sa maggioràntzia in mèritu a sas prioridades de afrontare cantu prima. Sa presidente at isseperadu sa riforma de sa sanidade, trantzinde sa manovra de bilànciu, ma innantis de andare a dae innantis chin d'un'esercìtziu provisòriu longu meda est pretzisu chi su campu largu diat su via lìbera. Pro sos esponentes de sa maggioràntzia presentes in Fonne a s'addòbiu de s'iscola polìtica, sas duas misuras podent andare a manu tenta. S'obietivu est de no intasare sos traballos de su Cussizu e de acatare sa manera de fàghere andare paris custas duas misuras chi an a èssere s'argumentu de su dibàtidu in sos primos meses de s'annu nou. Pro como dae su chi paret sa maggioràntzia no at galu acatadu una sìntesi subra sa sanidade, prus a notu cussa chi sa Presidente at definidu una riforma funtzionale. Una paja de dies faghet, pròpiu sa Presidente de sa Regione aiat pedidu a sa maggioràntzia un'atu de responsabilidade subra sas prioridades de afrontare deretu. Prus de chentu zòvanos dae sos dechesete a sos trint'annos si sun adobiados in Fonne pro duas dies de aprofundimentos de sos temas ligados a sa polìtica. A l'organizare Acli Giovani Democratici e Sardegna al Massimo, chi at bidu unu programma riccu de atividades formativas, seminàrios, discussiones, presentes medas rapresentantes de sa polìtica sarda. Sos organizadores an sutalineadu chi s'iscola at punnadu prus a sa tècnica chi no a sa dotrina polìtica traditzionale, chin s'obietivu de aprofundire unu cunfrontu supra temas fundamentales pro su benidore de sa polìtica regionale e natzionale. Bombas, atentados e màchinas brusiadas, in Siniscola est allarme òrdine pùblicu. Una situatzione metzana chi non paret abrandende, antzis sa timoria est chi siat semper pejus. S'ùrtimu atentadu incendiàriu est capitadu arbeschende a dumìnica, cando ant brusiadu su fienile de un'allevadore. Fatos de criminalidade malos a cumprèndere, capitados in unu tempus de crisi econòmica e sociale chi andat a manu tenta chin unu malèssere giovanile. Unas cantas dies faghet an brusiadu tres màchinas e unu furgone, duas picadas a sa mìria, sas àteras fin postegiadas in cue a curtzu. E sa chida colada sun istadas sete sas màchinas brusiadas sa note intre su sèighi e dechesete in tretos diversos de su territòriu comunale. Carchi die innantis una bomba est iscopiada in sa villa de campagna de un'imprendidore edile. Fatos chi an fatu iscatare s'alerta in Siniscola e chi sun ponende in pistichinzu sos tzitadinos. Su fienile brusiadu est petzi s'ùrtimu de un'elencu longu. Sunu prus de trinta sas màchinas brusiadas in s'elencu de sas istatìsticas ufitziales e non sunu contadas cussas chi no an mai denuntziadu. In Tàtari est totu prontu pro su cuncertu de Gianna Nannini, sa rocker italiana prus manna de semper. Sa tzitade at a dare su benevènniu a su duamiza e bintichimbe chin entusiasmu e chin energia. De sas oto de sero, su trintunu de Nadale, in Prata de Italia, unas cantas seletziones musicales an a acumpanzare sa zente fintzas a mesunote. Sas previsiones sunt cussas de sas grandu ocasiones chin unu pore de zente pro s'ispassiare in securesa. Un'ambiente elegante ue traditzione e modernidade andan a manu tenta, in mesu a modellos de òmine, fòrtiches e pannos, fintzas de època, sas fotografias tiradas in s'ìnteri de un'istòria longa setant'annos, cussa de sa sartoria de òmine Pinu, una de sas prus anticas de Sardigna, aperta in Nùgoro in su millenobichentoschimbantabatoro dae Aurelio, puntu de riferimentu de s'elegàntzia maschile sestada a misura pro totu s'ìsula. Oje, s'eredidade de Aurelio, mancadu in su duamiza e decheoto, a pustis de una vida colada in sartoria, la mandan a dae innantis sos fizos Nicolò e Giuseppe, chi dae trint'annos torran a interpretare sos mudamentos fitianos de sa professione. Ma su babbu Aurelio est semper presente, totu s'ambiente, sas màchinas de cosire, sos trastos sunt cussos chi at manizadu issu. Ma sos fizos in prus an fatu de cust'arte antica un'impreu apretziadu meda fintzas dae sos zòvanos. Ispiratzione sartoriale a s'inglesa chin un'istile riservadu, dande cara a sas tendèntzias novas e a su web, comente aiat fatu Aurelio, chi a sos fizos lis nabat chi fin fortunados a àere totu sos mezos modernos chi issu no aiat pòtidu impreare. Ch'est acabau su bintunu de Nadale su primu memorial de fùbalu a chimbe dedicau a Cristian Foddai e Chiara Urgias, sos duos zòvanos amoradores mortos su dechesete de martu de su duamiza e bintibator in un'incidente istradale in su caminu Tàtari-S'Alighera. Deche iscuadras, una de sa famìllia, ant jocau in su campu de su Dopolavoro Ferroviàriu ammentande sa gana de Chiara e Cristian de cumpartire e festare paris. In cada partia non sunt mancadas làcrimas e risu. Che a sas àteras initziativas, su Memorial cheret mantènnere bivu s'ammentu issoro, chircande de abrandare su dolore pro duos zòvanos bènnios a mancare prima 'e su tempus. Su Casteddu perdet duos a unu in sa partia chin su Venètzia, chi torrat a bìnchere a pustis de duos meses e lassat s'ùrtimu postu in classìfica. Pro su Casteddu, imbetzes, est sa 'e bator derrotas in fila a pare In campionau e in Copa Italia como est tertz'ùrtimu a unu puntu de distàntzia dae sos lagunares. S'iscuadra de Nicola at chircau de s'impònnere, mescamente in su primu tempus, poderande sa botza ma chentza èsitu ca no est resissiu a acazare. Su Venètzia imbetzes est istau prus atzudu e famiu isfrutande menzus totu sas ocasiones. A dispetu de su mamentu difìtzile, Davide Nicola provat a mantènnere sa calma e sa fidùtzia. Su Casteddu est faghende bene, depimus èssere obietivos, sa mentalidade b'est e fintzas sa gana de fàghere sa partia. Depimus mezorare cando b'at de andare a rete, ma como no est su mamentu de ghetare responsabilidades a s'iscuadra, at nau s'allenadore. Pro lu fàghere est pretzisu a abarrare calmos. Sa partia at bocau a pizu custa borta puru sas faddinas de su Casteddu prus a notu in atacu e sa netzessidade de unu portieri afidàbile capassu de garantire securesa. Su mercau de iberru est arribande e cumintzan a essire a campu sos primos nùmenes, mescamente pro su portieri. In s'ìnteri sos jocadores sunt torrados a Asseminello pro ammaniare sa partia de sàpadu chin s'Inter in sa Domus. Una gara complicada ma chi non si podet previdire ca su Casteddu at zai mustrau chi podet parare fronte a cale si siat iscuadra cando bocat s'atza. De mantènnere suta controllu sas conditziones de Zito Luvumbo e de Mina. Pro como sa prioridade est de evitare fortzaduras, cunsiderande chi a pustis de s'Inter at a arribbare su Monza, un'àteru disafiu diretu pro si sarvare chi su Casteddu non si podet permìtere de isballare. Justin Bibbins protagonista de una partia binta chin Treviso chin su puntègiu de novantases a novantabator in su Pala Serradimigni. S'americanu at ghiadu sos cumpanzos in sos mamentos prus importantes mustrande samben fritu e poderiu in una finale a tocheddu 'e coro. Sa gara est cumintzada in artziada pro Tàtari chin Treviso chi at poderadu su jocu sinzande bintinoe a bintiduos a pustis de su primu cuartu. Sa Dinamo at provadu a reagire in su segundu perìodu ma Treviso at mantesu su vantàgiu andende a su pasu chin su puntègiu chimbantunu a barantachimbe. Su càmbiu est arribadu in su tertzu cuartu cando Tàtari at postu in campu energia e atza tancande chin su puntègiu de setantabator a sessantanoe. In sos ùrtimos deche minutos b'at capitadu de totu, Treviso est torradu in vantàgiu de tres puntos cando mancabant tres minutos a s'acabu de sa partia, ma Tàtari at rispostu bene, binchende una partia suferta ma meritada. Como sa Dinamo at deche puntos in classìfica e pòmpiat chin isperas nobas a su restu de s'istajone.